Mae bob tro wedi bod diddordeb 'da fi sut mae'r byd yn cael ei rhedeg, a popeth sydd ar y newyddion neu ar y teli, neu unrhyw beth mae unrhyw yn poeni byti o dydd i ddydd. Mae gyd yn dod nôl i cysylltiadau rhyngwladol. Mae pobl yn meddwl edrych ar just gwleidyddiaeth. Ti ddim, mae'n popeth. Peth gorau i fi yw'r amrywiaeth o bobl sydd ar y cwrs, yr amrywiaeth o barnau sydd gael. Pan des i Caerdydd, o'n i'n deall bydde rhywun o Llundain yn meddwl wahanol i fi rhywun yng Nghymru. Mae rhywun well lawn i'n meddwl, i fod yn onest. Mae'r darlithwyr wedi fod yn amazing. Mae ti'n cael profiad personol fan hyn, yn wahanol i sawl prifysgol eitha ffrindiau fi, so nhw'n nabod y darlithwyr o gwbl. Maen nhw'n helpu ti, maen nhw'n amser, maen nhw'n ochr arall i'r ffôn o hyd. Ond dwi'n credu bod Caerdydd yn dinas wych. Mae fe digon fawr ond digon fach. Ti bod trwy'n nabod rhywun pan ti'n mynd lawr y stryd fawr hyd yn oed. Un model nes i really enjoyo, a mae Caerdydd yn unigryw wedi hwn yn cysylltiadau rhyngwladol. Yw'n ni'n studio cyber security. O'n i'n gweld hwnna'n peth really bwysig i studio, achos na beth sy'n y newyddion heddi. Fi'n edrych ar y newyddion nawr, mwy na poeni beth dwi'n deall, dwi'n lle gweud, wel, allai di wneud hwn, a eisiau gwneud rhywbeth i helpu nawr. Sim pwnc fel cysylltiadau rhyngwladol yn ysgol, o pwy yma, so ti'n gwybod os ti'n mynd i joio fe. Y profiad ma'n Caerdydd yn enwedig wedi bod yn gwych. Y cam nesaf i fi yw allan i gradd meistr yn cysylltiadau rhyngwladol. Dwi wedi fy joio fe gwmynt os a'n barod i stopo studio.